Unwaith i bod yn gwybod y maint y padog dymunol a'r nifer y padogau dim angen, gallwn gynllunio cylchdro o fewn darn o dir sydd gennym mewn golwg. Pan y cynllunio, mae yna rai ffactorau y dylid ei ystyried. Yn gyntaf, rhaid trwy ystyried i addasrwydd caea. Oherwydd dwyster stocio uchel, bydd pwysau ar derfynau, felly bydd rhaid i'r rhain fod yn gyflawn a diogel. Rhaid cael mynediad i ddigon o ddŵr glân ym mhob padog i gwrdd â galw'r grŵp o dda byw. Gall fod angen i isranu rhai caeau mwyn lleihau y cyfnod pori. Pan yn isranu, rhaid ystyried opsiynau ar gyfer rhannu mynediad dŵr a rhannu lleoliadau mynediad. Rhaid hefyd ystyried dimensiwn yr israniadau. Ni ddylid ardaloedd pori fod dim culach na dimensiwn o 1/4. Yn ail, rhaid ystyried symudiad a sut i drin da byw ar y system. Yn ddofrydol, dylai padogau uno a'i gilydd mor dda phosib i ffurfio cylchdro. Ar ôl i'r padog olaf gael ei bori, dylai'r da byw allu mynd yn ôl i'r padog cyntaf heb borfod mynd yn ôl trwy'r padogau blaenorol. Dylai pwyntiau mynediad fod yn ddigon llydan a diogel ar gyfer maint y grŵp a dylai'r angen i groesi ffyrdd prysur gael ei osgoi os yn bosib. Dylai ystyried gael ei roi hefyd i sut a lle mae'r da byw yn mynd i gael ei trin. Dylid osgoi'r angen i symud da byw yn bell o ardal y cylchdro i gael ei trin. Mewn rhai sefyllfaoedd, dylid cysidro defnydd adnoddau trin symudol. Yn olaf, dylid ystyried gael ei roi i gynllunio ar gyfer gormodedd a prinder bwyd ar y cylchdro. Mewn cyfnodau o ormodedd, bydd angen unau i gymryd caeau addas allan o'r cylchdro ar gyfer silwair neu gynyddu'r cyfradd stocio. Mewn cyfnodau o brinder, bydd angen, os yn bosib, ychwanegu caeau cyfagos i ehangu'r cylchdro. Os nad yw hyn yn bosib, dylid cael y capacity i gyflwyno bwyd buffer neu i leihau y cyfradd stocio. Yn y fideo nesaf, byddaf yn egluro sut i reoli'r pori ar system gylchdro wrth asesu y lletem pori, neu'r grazing wedge.